ADC habangni asuk khamplayo Tripura motha achukma ulni simi jesek rang kisa misa marfono kaisani ulo kaisal luku hamgrani samung butang rok sakthari no khlai tongma nokjagui tongo ADC habangni bukhaktei ketal habanok fiok jagmani simi jengui bania khlaijarokni bagui bania khotol lama obohai kwbangma samung tangjagui tongo Abohai kino te kaisa ADC habangni bisingtwi hamgrani samung khlaijagui tongo killa amsaini pitra kamibo sramjagui tongo EMRS ringnok eba ekalabbo ringnok Abono nainani bagui tini sagrongshalo sohika jotoni khasuksa mayagnang RUNIEL deborba logio thage manchaka MDC Deposit Tripura khoboi kubuni habangni juda juda tangfangrok Oro killawo sini pitra amsayo kaisa EMRS ni approach road TDC hapong je khai jamoni 1.225 CR ni oro hai visit khele peka oro sini gumuti division PWD executive to the JDO ro the JDC chairman subzonal chairman jon tongmayo singjo toro omono sini process ta je o samungno dati pai o school ni je approach road tongmoni omono jate student ro kaham kai manotei te samung jate quality maintain khai kaham kai jate o samung datin pai omen tini hai or visit khele pemen bobo haiman phaikya tini obo boro to samung start khema to ek mas roka khana ek mas no retaining wall kaise khaikya tero box culvert omo samung cholin thongoni om pai beke boro laman bo samung tengi rene black top or metalling carpeting